To the point. Cè' panas. Dhâddhi, ta' mènabi pertama-tama, kedua-kedua, langsung to the point. Menyimak apa yang disampaikan oleh beliau, Kiai Haji Mustafa, tentang bagaimana profil guru kaulâ ajunan sè èyaholen samangkèn ampon memasuki haul kedelapan. Semoga beliau èparèngè pangkat sè tèngghi di sisi Allah. Bhâdhân kaulâ bân ajunan malar moghâ kèngènga barokana. Pondhuk ka'dinto semakin barokah jhâjhâ bân poto-potona, potra-potra'èpon malar moghâ dhâddhiyâ orang-orang yang bisa melanjutkan apa yang sudah ditanam baik oleh muassis pondhuk pesantren. Apa yang disampaikan barusan abdhina pas enga' tentang kangastètèyan ulama-ulama dhimèn sampè' mata hatinya ka'dinto tajem. Ainul basirona tajem. Samèliyat lebbi ta' kasokan. Bhender. Samangkèn 50.000 ètaburin para' pèlèyan, rebbhu'ân. Betul? Jadi, 1 M koma sekian tadi disampaikan bahwa beliau itu tidak kerso. Kenapa? Karena mulai dulu katanya tidak seperti itu pondok. Loh, kita sekarang yang bukan kiai, bukan walinya Allah, yang hanya punya titel wali murid dan wali santri. Yang diharap hampir pilkada 50, 100 ribuan. Lha panèka ma' pas tajemma. Petteng. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, mon orèng dhimèn ka'dinto para rabu, ulama-ulama dhimèn, kènto mondhut sè berrâ', bilâ la ta' ollè, ampon la ta' nyarè polè, ampon. Wis ta' ollè. Mon mangkèn kan èsarè. Bâdâ pendapat sè bâk dhâmmang, bâdâ, bâdâ, bâdâ. Lha panèka para rabu sè dhân ghulâ ghi' bhuru sempat deg-derdeg lem atè. Segitunya ini. Padahal beliau, maaf, tidak begitu lama meninggalkan kita, baru haul yang kedelapan. Artinya apa? Dhân ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto, mènabi bâdâ ulama-ulama sekelas beliau dan ulama-ulama yang lain. Kemudian yang menurut beliau tadi ainul basirahnya tajam. Ka'dinto jangan dijadikan hanya sekedar nostalgia, tapi kaulâ bân ajunan harus punya komitmen untuk bisa meniru kadhi ponapa akhlak-akhlak beliau. Bânnè ghun anu, bânnè ghun sanèka kassa', mon lambâ'. Ya, mon sanèka kan, mon lambâ'. Ya, ghun rè-marèna ghi mon lambâ' ghânèka mon. Sama seperti sekarang pengajian-pengajian marak di mana-mana, kemudian menceritakan bagaimana siyarus shalihin, tentang cerita-ceritanya orang-orang saleh yang menurut Syekh Abdullah Ibn Mubarak, cerita orang soleh itu adalah siyarus shalihin jundun min junudillah yusabbitullahu biha quluba ibadih, bahwa ceritanya orang-orang soleh itu adalah salah satu bala tentara dari sekian bala tentara Allah yang untuk tujuan diberitahu itu untuk mengokohkan para hamba-hamba Allah, hati hamba-hamba Allah. Nèka ghun jhâ' dhâddhi nostalgia, tapi paling tidak ghulâ bân sampèyan, sejauh mana kita bisa meniru, walaupun ta' plek 100%. Tèngghâl ghulâ bân sampèyan dhâddhi lahiq bhâi, ta' osa dhâddhi sabiq. Karena pelanjut itu ada tiga, ada lahiq, ada sabiq, sè ancor ka'dinto mahiq. Dhâddhi bâdâ sè padâ bân bângaseppona, bâdâ sè tèngghiyân bân bângaseppona, bâdâ sè maancor nyamana bângaseppona. Wal iyadzu billah, terjauhaghi. Sudahlah, kita ndak usah sampai melebihi nama-nama rèng seppo kaulâ bân ajunan, ta' osa, bhunten. Ghân padâ bhâi, alhamdulillah. Mon padâ. Mirip-mirip, mirip-mirip. Ghân mirip. Nah, mangkèn, bismillah. Kaulâ mangkèn terro matora, mohon maaf. Porsèna jur. Saporana kaulâ manjheng èngghi. Mangkèn, dân kaulâ terro acarèta'a tentang èkoca' ulama-ulama dhimèn ka'dinto. San èmot ghi' bhuru dhâbu dhâri sakèng kangastètèyan dhâri hadrat almarhum. Dân kaulâ pas èmot dhimèn bâdâ ulama perawi hadis ka'dinto, insyaallah. Asmana Ahmad bin Harb. Seorang sufi yang sering uzlah dhâri sakèng ngastètèna ka'dinto. Beliau ka'dinto bâdâ neng sèttong kottha, Merv nyamana. Ka'dinto dhimèn para rabu nèng-onènga. Beliau ka'dinto sampai bercerita, "Abadtullaha 50 sanah, fama wajadtu halawatal ibadah." Kaulâ nèka ibadah 50 taon, kèng kaulâ nèka ghi' ta' toman mangghi enga' napa manissa ibadah. "Hatta taraktu salasata asya." Sampè' kaulâ nèka adhingghâl tello' parkara. Kaulâ mangkèn sengaja pajhât mon acaramah, ta' toman oma tao ghârighi' polana ra'-para' pilkada. Polana paè foto. Dhâddhi, mangkèn ngoca' tinggal, kaulâ padâ pergem. Oh, tako', tako'. Anu, lebih baik berhati-hati. Tindakan pencegahan itu lebih baik daripada mengobati. Oke. Ampon, neng. Mangkèn polana di semua wilayah, daerah bâk panas mangkèn maranga. Polana la ra'-para' tèghâl. Kaulâ bânnè rèng kanto. Mon neng Pamekasan, ngètèk kaulâ. Mon neng kanto, bhunten, kaulâ padâ ta' kennal. "Hatta taraktu salasata asya." Kaulâ nèka sampè' adhingghâllaghi tiga perkara. Ya Allah. "Taraktu ridhanan nas. Taraktu ridhan nas. Hatta qadartu an atakallama bil haq." Kaulâ nèka sè partama, sè terro kaulâ yuji, sè terro ibadah kaulâ nyamana, sè partama kaulâ nèka. Kaulâ ta' toman mèkkèr engko' rè cocok, ta' cocok ka orèng. Jâ' iyâ. Jâ' iyâ. Engko' èkoca' cocok, iyâ, ta' cocok, iyâ. Jâ' iyâ. "Hatta qadartu an atakallama bil haq," sampai saya ketika berbicara itu, saya tanpa beban. Mon rè sala, sala, rè bhender, bhender. Kèng mon abâ' kèng terro cocok ka orèng malolo. Nèka wah ngoca', ngaghâ' bhânta rèya. Risiko apa enjâ' rèya? Dhi-budhina nyorot polè. Makè la bhârâng sala, dhâng-kadhâng pas èpermak terro èpabhendherra. Anapa? Tako' ta' cocok ka orèng. Lha, ka'dinto ulama dhimèn bhunten, bilâ la bhendher, bhendher, bilâ la sala, sala. Èngghi kan ka'dinto kan? Guru-guru kita itu kan seperti itu kan, èngghi. Èngghi, alhamdulillah, alumnina malar moghâ sapanèka. Èngghi bilâ sala, sala, bilâ bhendher, bhendher. Kèng sènga'. Bilâ sala, sala, bilâ bhendher, bhendher. Dhâggi', Pak, sala bisa dhâddhi bhendher, kor padâ mèlo, arèya rèpot. Rèpot. Dan kaulâ matorè ngapa nèka, polana beliau dhibi' yang bercerita tentang bagaimana kangastètèna, keberhati-hatiannya almarhum. Dhâddhi kaulâ nerrossaghi apa yang disampaikan oleh beliau. Nah, untuk saat ini, untuk saat ini, kita memang agak sulit untuk melakukan itu, kecuali memang kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu andi' atè sè kowat, sè abâ' ka'dinto andi' kanca ta' andi' kanca la sè pèkkèr. Contoh, contoh. Mangkèn nèka ghâlânon, can rèng, maaf, ghâlânon. Mangkèn nè mon jur-jujur ghâllu ta' patè andi' kanca. Èngghi, èngghi, èngghi bhender, èngghi. Dhâddhi pas ngoca'.